Кармамисен пысӑк савӑнӑҫӗ. Канаш районӗнче тепӗр фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. Кӑҫал Асхва тата Вӑрман Енӗш ялӗсенче те ҫӗнӗ медицина пункчӗсем хута кайнӑ. Кармами халӑхӗпе пӗрле ҫӗнӗ ҫурта республика ертӳҫи хак пачӗ. Кармами ялӗнче 836 ҫын пурӑнать. Ытларахӑшӗ ватӑсем, ачасем те пур. Район больницине ҫитме 18 ҫухрӑм. Ҫавӑнпа та медицина пулӑшӑвӗ тӗлӗшӗнчен йывӑртарах. Фельдшер пунктне малтанхи йывӑҫ ҫурт вырӑнне туса лартнӑ. Хӑтлӑ та ҫутӑ пӳлӗмсене шыв кӗртнӗ. Асли пулма 20 ытла ҫул сывлӑха сыхлассинче тӑрӑшакан Наталия Антоновӑна шаннӑ. Ку ялта эпӗ 2011 ҫултанпа ӗҫлетӗп. 9 ҫул пулать. Малтанхи фельдшерский пункт пирӗн кивӗ пулнӑ. Вӑл 1975 ҫулхи постройкӑра. Унта ӑшах марччӗ. Ҫавӑнпа та пире ҫӗнӗ фельдшерский пункт тума йышӑнчӗҫ. Ку ҫӗнӗ фельдшерский пунктра питӗ ӑшӑ, таса, илемлӗ. Ҫӗнӗ вырӑнта пӗтӗмпе хальхилле. Сӗтел-пуканӗ те, ӗҫ хатӗрӗсем те. Детские весы пур. Вӗсем килес пулсан ростомер пур. Пирӗн ҫӗнӗ рост вес диспансеризацисем кӑларма пирӗн питӗ меллӗ. Чӑнах та весы электронные тоже пур. Ага, пысӑккисем валли. Медицина ӗҫченӗн пӳлӗмӗ, тӗрлӗ процедура ирттермелли кабинет, эмел упрамалли ятарлӑ вырӑн пур. Сӑмах май, тӗрлӗ им-ҫам пурри паянхи кӑткӑс лару-тӑрура питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ Олег Николаев. Ӑна паян питӗ савӑнтарчӗ. Фельдшерско-акушерский пунктра тӗрлӗ ерлӗ эмелсем пурри. Ҫак эмелсем паянхи чирсене пӗтӗмӗшле сыватма пултаракан эмелсем. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ антибиотиксем те, вирус енӗпе кӗрешекен эмелсем те тата енчен температура пулсан ӑна чакаракан эмелсем те пур. Ҫавӑнпа та калас пулать, ҫак эмелсем пурри, вӗсен хакӗ ҫынсене валли тивӗҫлӗ пулни те савӑнтарать. Канаш тӑрӑхӗнчи кашни иккӗмӗш ФАП ҫӗнӗрен хӑпартни. 5 специалист «Земство фельдшерӗ» программӑпа килнӗ. Интернет та паянхи пурнӑҫра кирлех. Хальлӗхе республикӑри 511 медпунктран 46-шӗнче кӑна пур ҫак ҫыхӑну. Ҫитес кӗркунне тӗлне ку ҫитменлӗхе тӗпрен пӗтермелле. Тӗнче тетеллӗ тухтӑрсене телемедицина меслечӗпе ӗҫлеме, чирлисене видео ҫыхӑну мелпе сӗнӳ канаш пама ҫул уҫать. Кивелнӗ пунктсем вырӑнне ҫӗннисене тӑвассипе, кирлӗ ҫӗрте юсав ирттерессипе те ӗҫ малаллах пырать. Кӑҫал ултӑ ФАП ҫӗнӗрен тума палӑртнӑ пулнӑ пулсассӑн, эпир 9 ФАП тӑватпӑр. Мӗншӗн ҫавӑн пек май килчӗ? Мӗншӗн тесессӗн ҫак ӗҫе йӗркеленӗ май пирӗн укҫа пӑртак перекетлеме май килчӗ. Ҫак перекетленӗ укҫаран тепӗр 3 ФАП тума май пулать. Калас пулать, Канаш районӗнче 3 ФАП малтан палӑртса хунӑ пулсан, ҫак перекетлӗ укҫаран тепӗр ФАПне те Канаш районӗнче тӑвӑпӑр. Калас пулать, ҫак фельдшерско-акушерский пунктсем ялта пурри питӗ кирлӗ япала. Мӗншӗн тесен ҫак пунктсенче паянхи кун ҫынсем хӑвӑрт медицина пулӑшӑвне илме пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне хӑйсене валли енчен те кирлӗ пулсан скорый помощь чӗнме пултарӗҫ. ФАПра пулса курнӑ хыҫҫӑн Олег Николаев район администрацийӗнче канашлу ирттерчӗ. Унта Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗн учрежденийӗсене тӗпрен юсасси пирки калаҫрӗҫ. Кӑҫал кӑна республика бюджетӗнчен 44 больницӑна йӗркене кӗртме 890 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул ҫак ӗҫе тӑснисӗр пуҫне республикӑри клиника больниципе инфекци центрӗн строительствин проектне хатӗрлеме тытӑнмалла. Ҫавӑн пекех ятарлӑ программӑпа килӗшӳллӗн ҫитес 5 ҫулта Чӑваш Енри 103 фельдшерпа акушер пунктне, 19 амбулаторине, пӗтӗмӗшле практика врачӗн 9 уйрӑмне ҫӗнетмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Вадим Владимиров.